Witam serdecznie. Pamiętacie filmik, w którym malowałam tą pracę? Albo przynajmniej pokazywałam ją. To jest jedna z szop przy drodze, którą często spaceruję. Fajnie jest, kiedy nasze obrazki czemuś służą, albo komuś są ozdobą ścian, sprawiają komuś przyjemność, lub tak jak w tym przypadku, kiedy służą do czegoś bardzo praktycznego, kiedy stają się okładką do szkicownika. Firma Renesans od pewnego czasu produkuje takie właśnie szkicowniki. Papier jest 300-gramowy, więc bardzo dobry. To jest ten sam papier, który można kupić w blokach, ale jest właśnie taki w formie szkicownika. Tutaj jest gumka, którą można z strony przytrzymywać. Bardzo się cieszę, że właśnie moja praca jest stroną tytułową tego szkicownika. Jak maluje się na tym papierze? Pokażę Wam właśnie za sekundę. Postanowiłam ten właśnie szkicownik przeznaczyć na jesień. Może jedynie co radziłabym zrobić, jeżeli staniecie się właścicielami takiego bloku, to ja na przykład przygotowuję sobie ten blok w ten sposób, że wiem, że będę malowała, można to zrobić od razu. Moczę sobie, to znaczy zwilżam sobie kartki. Po kolei wszystkie mam już zwilżone, także są przygotowane do malowania. Czasami zdarzyć się może, że w pewnym momencie będą jakieś resztki kleju, które spowodują, że nie wszędzie nam farba dojdzie. A w momencie, kiedy sobie te kartki zwilżyłam, takie coś już mi się nie przytrafi. Więc rozpoczynam ten mój szkicownik jesienny. Muszę tak zrobić, żeby ostatnia kartka była już, na niej był motyw zwiastujący listopad i szarości i ostatnie liście na drzewach. To zrobię potem ciemniejsze, a teraz tylko takie wstępne kładzenie koloru przesadzam. Aż tak zielono, czy aż tak już jak tutaj robię nie jest, ale na potrzeby mojego obrazka sobie troszeczkę poczaruję takiej jesieni jeszcze bardziej bajkowej niż to, co widziałam wczoraj na spacerze. Tak, tutaj wije się jakaś droga, no gdzieś tam się zaczyna, tutaj sobie dalej przesuwa się, o, to jest coś takiego. Szłam z tamtej strony tu. Wiecie co, to jest też niesamowite. Szłam z tamtej i widziałam bardzo mało tej chatki, a potem po odwróceniu się widziałam jej więcej i widziałam ją lepiej. Także na spacerach, jak zobaczycie, jak będziecie mieli czas, kiedy idziecie po to, żeby iść, po to, żeby się przejść i w miejscu, gdzie jest naprawdę fajnie, bardzo, bardzo fajnie jest odwrócić się czasami i zobaczyć to samo z innej perspektywy, z innej strony. A niech sobie tutaj tam takie coś będzie. Niebo było błękitne wczoraj, więc mu tak troszeczkę tutaj gdzieś tych niebieskości, nie za dużo, dam prześwitów jakiś, o, tak troszeczkę. Tu mi teraz ta klamerka przeszkadza, przesunę ją odrobinę. No może wcale nie jest potrzebna, ale jak już zaczęłam, to niech trzyma. Takie coś zrobię. Może zrobię tak, że ten niebieski kolor gdzieś tutaj sobie powtórzę jako cień. Lubię malować tak nie myśląc. Bawić się tym malowaniem. Dlatego właśnie nie za długo trzymam przed sobą zdjęcie, które jest
pomysłem na mój obrazek, żeby właśnie nie uzależnić się od niego, żebym cały czas była wolna i mogła sobie robić to, co chcę, jak chcę. Tą stronę widzę mniej, ale ponieważ tu są deski, więc ja takim ruchem te deski jakoś tam, prawda, pokażę, że to coś takiego jest. Dam temu teraz odrobinę przesnąć, bo gdybym od razu weszła, to by mi się to rozlało. Teraz zajmę się tą stroną i tutaj też to jest stary dach, on tutaj to nie jest równe. Tu mu puszczę tak troszeczkę kolor, przesunę. Niech sobie tam jakoś się dzieje. Może tu gdzieś dam też właśnie tego, powtórzę ten niebieski kolor. Niech sobie zaświeci w tym momencie. Może jeszcze tu. Tak mi się wydaje, że dużo tracimy przez strach malując. Przez strach, że popełnimy błąd, odbieramy sobie, narzucamy sobie, żeby to było takie śliczne i ten strach powoduje, że boimy się zaryzykować, ale warto, chyba warto. Tutaj ona bardzo fajnie już tak troszeczkę wyszła, to zaraz podkreślę. Chcę pokazać jeszcze, że tu się kończy i to zrobię w ten sposób. Dałam tutaj bardzo ciemno, poprowadzę z tego miejsca może, tak jak mówię, drzewa już, to znaczy obrazka już przed sobą nie mam, ale tu mi by bardzo dobrze pasowało, gdyby tu było kilka drzew zaraz. No tak, może jakieś idzie gdzieś nawet tam, albo tu coś, albo tam z tyłu jeszcze też, o, i jakieś takie, a może zrobię coś takiego, że tu będzie tych liści już, jak ja lubię kolor. To znaczy, czasami jak oglądam pracę innych i widzę, że są takie fajne, stonowane, idzie to w jakiś jeden kolor, w takiej jakiejś szarości, czy błękity, czy coś. Podoba mi się, ale tak w ogóle to lubię kolor. Teraz chcę to miejsce, tą linię tu pokazać wyraźniej, w związku z tym przejadę tak dosyć blisko i hopla. I odsunę to sobie. O, w tym miejscu. Teraz tu już mogę sobie tak zrobić. Nie sprawdzałam jeszcze, jak wygląda wypłukiwanie koloru z tego papieru. Zrobię to teraz, gdybym to drzewo chciała pokazać. Namaczam. Bardzo fajnie. Czyli widzicie, jeżeli w jakimś momencie będę chciała uzyskać troszeczkę jaśniejsze plamy, mogę sobie to tutaj właśnie bardzo fajnie kilka razy nawilżając to miejsce wypłukać. Dzięki temu zamiast bawić się w negatyw, mogę uzyskać tą białą plamę, czy też kreskę, czy może tu zobaczę, jakby to było. O, bardzo fajnie. Czyli mogłam to właściwie bez specjalnego zostawiania pokryć cały brąz, a potem cały brązem, a potem właśnie zasugerować te kilka desek w ten sposób. Może tu zrobię też, jakby to zrobić. Może tu przesunę tak, jakby ten dach miał jakieś takie pokrycie dachu, że coś takiego jest, albo to jeszcze. To są wszystko takie drobiazgi, które powodują, że jak już dużo mamy namalowane, takimi właśnie drobiazgami wzbogacamy jeszcze tą naszą pracę. Patrzcie, jakby płot, ale płota nie chcę. Tam płota nie było i zresztą mi nie pasuje, żeby tam był płot. A zresztą, ale jakieś belki mogłyby sobie stać. Fajne jest to, że widząc coś, jakiś pomysł na to, co by to mogło być, rodzi się w naszych głowach.
Tak wygląda moja gotowa praca. Gdzieniegdzie musiałam jeszcze coś w spokoju, bez stresu nagrywania, poprawić, gdzieś tam coś dodać, zgłębić, wymyć, tak aby mi się to, co zrobiłam, podobało. Teraz już chyba tak zostawię. Malując w terenie jest troszeczkę inaczej. Ja przynajmniej, maluję się szybciej, maluję się jakoś tak spontaniczniej, tak właśnie jak to było latem, kiedy byłam w Polsce i kiedy malowałam, będąc w parku przy hotelu, w którym mieszkałam. To takie właśnie były bardzo szybkie szkice i to jest chyba w sumie o to chodzi w szkicowniku, żeby tak właśnie wziąć go i tak sobie szybciutko zapamiętać chwilę. To było takie fajne miejsce, bo tam jak się przeszło z drugiej strony, to było się nad stawem. Była taka bardzo fajna lampa i kwitły te lilie. Z tyłu też jeszcze cała masa różności kwitła. Potem już w domu, tak właściwie bez planu, chciałam dalej malować coś. No więc jak chcę coś, to oczywiście maluję kwiaty. A potem kiedyś zrobiłam takich kilka plam, bawiąc się, aby potem z tych plam powstał jakiś krajobraz. Tutaj z kolei moja ulubiona jesienna roślinka. Akurat ją świeżo dostałam od znajomej, więc trzeba było. A tutaj chciałam zobaczyć, zaczęłam bardzo grzecznie, z małą ilością wszystkiego, a potem było tego koloru więcej i było już bardzo ciemno. I fajne jest, że ciągle jeszcze można dalej. Można jeszcze dalej się bawić i nakładać kolejną warstwę i kolejną. Także papier jest naprawdę bardzo, bardzo wytrzymały, bardzo dużo zniesie. Pomyłki jakieś dają się fajnie korygować. Więc ja ten szkicownik bardzo lubię. Jeżeli Wy polubiliście go, jeżeli Was zachęciłam, to będzie mi bardzo, bardzo miło. To by było na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Na razie. Pa.